abi gana e título di Chikitin Krioyo. Kon bo preparashon a bai? A bai hopi bon, maske nos no tabatin hopi tempu, pero mi ta por a hasi mi best i awor mi a gana. Kiko tur bo a hasi pa prepará? Huntu ku mi famia nos a traha un script, nos a wak unda nos por haña belua, nos, si e preparashon ta bon, nos a haña tur kos ku nos ta mester pa asina mi ta por a gana. Kiko bo presentashon a bai di dje? Mi presentashon a bai over di e kansion Belua. O Chemi, ba bolbe! Unda baina bo tabata? Mi tin dos luna kaba pará aki den kurá di kunuku pa spanta bo paranan. Ebuka, ta bo kua? Tami, a tami ke, Belua, bo popchi spanta para. Mi nomber ta Jordi Ann Coffie i ku solamente dies aña Awe mi lo bai konta boso di e kansion Pelua, un kansion ku hopi ta yama Mayege mayeka oe Belua mayeka e. Despues di kosecha, Belua tin ku zona den simadan. Públiko presente, ku tristesa na mi kurason i ku awa na mi wowo, mi tin ku yama yo, paso despues di kosecha, doño di kunuku no mester di Belua mas. Mi a splika nan kiko e belua ta hasi, kiko e trabou di e belua ta ta, kiko nan ta traha ku e maishi chikí. Kiko un belua ta hasi? Un belua ta spanta e paranan. Na unda? Den kunuku. Bo ta kla pa enjoy e luna kultural i dia di Rincon? Sí, mi ta hopi kla pa baila huntu ku De Pura Cepa!